إله. Sidang jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iye watakkaleta nasengnge anre gurutta ahli tasawuf e, engka duang rufa agaga. Engka duang rufa tubutta nasengnge anre gurutta makkeda tubu kassara'ta nennia tubu alusutta. Pegai yaseng tubu kassara, iyanaritu watakkaleta mannessa-nessa mallahirengnge. Nennia pegai yasengnge tubu batetta, iyanaritu iya engkae ri lalenna watakkaleta, bettuanna ada jasmani dan rohani. Oleh karena itu, atattumpukenna iyaro onnangnge watakkaleta, iyarega to makkeda alaleta, akkui otakta, iyarega to makkeda akkalengnge. Naikia tosi atattumpukenna tubu alusu'e, de'na laing sangadinna ri atitta, bettuanna ada iyaro ilaleng nassureng lila nettokeng ati. Dalam artian makkeda, engkaki simata puadai makkeda mateppe'ki ri Puang Allah Ta'ala nasaba lilata. Ipuadai Puang Allah Ta'ala nasaba lilata, makkeda yakikka makkeda engka metto Puang Allah Ta'ala. Dan yang kedua, iyanaritu mateppe'ka ri lalenna atikku makkeda majeppu'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala naitaka pega-pega wettu nennia pega-pega onrong. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi mega kejadian makkue, mohon maaf, de' wassinggung, de' wakkada-kada aga. Fagguru manengngi termasuk aleku yang engkae mabbicara yolota maneng, wedding mancaji fappangaja makkeda, terkadang mega tu iruntu ri saliweng kampotta, ri saliweng wanuata engka malafangi makkeda, aga fi je'na iyala massempajangngi, aga fi iyala pafole fakkasiwiangngi, na ri wettutta tuo, ri wettutta jai messu pole ri babbuana tomatoatta, engkani messu ri gau engkana temu sempajangngi. Terkadang mega makkuro. Oleh karena itu, iyanaro passabarenna makkeda ajjani massumpajang, ajjani fafole fakkasiwiangngi, akuttu-kuttuni jolo, nasaba magai temu sempajangngi. Ini kejadian sudah terjadi salah satu daerah di Sulawesi Tengah. Engka seddi muballigna As'adiyah. Iyaro muballigna As'adiyah tidak usah disebut namanya. Iyaro sewa wettu ri iyaro kampongnge engka salah satu tomatoa kuro, salah satu tokoh adat, iyaro to makkeda to riakkitangi. Iyaro onnang to riakkitangi, natanai iyaro onnangnge muballigna As'adiyah. Kebetulan saya ini adalah muballig, iyaro to makkeda santri As'adiyah yang berdomisili di Soppeng. Kebetulan iyaro wettu iyaro onnang muballig e ritanai makkeda, "Nak, afo iya, Nak, narekko engka sumbangan ri masigi'e, iyana kaminang matanre. Narekko engka melo ibantu-bantu cedde, iyana kaminang magello, iyana kaminang malessi mabbere, iyana kaminang berpartisipasi, engka melo yakkakka, iya afo." Pokokna agi-agi yang berkaitan dengan agama Islam, iya bunge. Nekia, Nak, engka seddi agaga iya de mulle pakejangngi, de gaga ustaz mulle rampeka, de gaga ustaz ri Sulawesi Tengah wedding pasadarka i. Pegenero iyanaritu sempajangnge. Nak, ukafangngi makkeda iyaro sempajangnge majeppung dena nawaji. Dena melo pegau'i. Naseng iyaro onnang lapong tau. Maseleng iyaro onnang muballigna As'adiyah. Kebetulan muballigna As'adiyah iyaro seddi to guru yang engkae terkenal. Tetapi dia tidak mau disebut nama. Nacaritani makkeda, aga iyaro fassabaretta de tamassempajang. Makkeda, Nak, aga fassabarenna de uwassempajang? Upahangngi makkeda, iyatu nasappae makkeda ku massempajang tauwe de oli-olinani. De tengngi ise'na. Mette'ni iyaro onnangnge makkeda ulama iyarega makkeda muballig e makkedai, taro yolo, taro yolo makkui. Jadi ceritana de nengka yassempajang iye. Makkeda iye de nengka. Mette'ni iyaro onnangnge muballig makkedai, tafarejengka dampeng di. Tasengngi ero onnang ero sempajangnge oli-oli mi tengngi ise'. Makkeda iye kuaseng. Makkeda ero onnang muballig e, tafarejengka dampeng, weddikka makkutana, Pung. Makkeda iye akkutanani. Ri bolata engka ga fenne? Makkeda, alhamdulillah, mega ladde mo fenne ku bolae. Idi macau pakewi. Oleh karena itu, biasana iya ku fenne-fenneku ri bola fenne-fenne solimoa. Mette ero onnang muballig e makkeda, oh, cocok ni makkue. Jadi matu lesuta pole ri bolata, narekko meloki manre, aja na tapake fenne. Tataro bawani ero nanre ku tanae nainappa tanre. Anre fadani olokolo'e. Mette iyaro onnang lapong tau makkeda, kurang ajara nana, imana ku musuroka manre ku tana anu maruta macarifa, de gaga lafi-lafini. Mette toni ro onnang balikna asale makkeda pole engka dappe. Makkuniro tasengnge onnangnge. Tuli tasengnge makkeda ero oli e de na penting. Iyaro oli e de gaga gunana akkebarakenna makkeda. Anggapna makkeda iyaro sempajangnge pada nona makkeda fabbukkuna. Nasaba idi iyangke ri maseri Puang Allah Ta'ala ibennengnge iya mabbicarae. De gaga oliku bettuanna ada transparan oliku manessa itu de gaga meoka sibawa. Nasaba taita makkeda ero ta'na watakkalena ustaz, ero sa'na watakkalena makkatobba. Tentu de tamelo deppeka makkutoni ero sempajangnge. Jadi terkadang iyaro oli e terkadang napandang enteng rupa tauwe. Na iyaro syariatna Puang Allah Ta'ala magi naseng anre gurutta fattasawuf e. Aga nafau? Anak, narekko meloko mattasawuf, narekko meloko runtu hakikae, iyanaritu yang pertama fafole iyanaritu syariae. Bettuanna ada sempajangnge, fakkasiwiangnge ri Puang Allah Ta'ala. Na padahal mega gurung wedding yala ri laleng sempajangnge. Mega ladde aggurung. Salah satunna iyanaritu anu iya kaminang mabiasae ku ifafole idi narekko meloki massempajang madari, anu kaminang matanre iyanaritu ulutta. Iyarega to makkeda ubun-ubunta, iyaro linrota, to Soppeng makkedaki linrota, iyaro linrota iyanaro kaminang matanre ro takkaleta. Anu kaminang matanre lagi narekko fole wettunna sempajangnge, massempajangki natujuki asujukeng, sujuki ri Puang Allah Ta'ala, apalagi anu iya engkae kaminang mapanci ri seseta. Manaki aggurung makkeda iyaro sempajangnge, namoni magi tanrita, namoni magi lebbita, namoni magi harkat, jabatan, hartata, narekko de' ifafolewi majeppu'na seddi totu teguranna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu nafasiki Puang Allah Ta'ala makkedai di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah makkedai, "Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah." Eh, sininna tau mateppe'e, pada papole manengngi sempajangnge, pakkedde sempajangnge, ello tulukko ri sempajangnge nennia sabbara'e. Majeppuna Puang Allah Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin." Puang Allah Ta'ala sibawai tau iya sabbara'e. Aga bettuanna? Idi rupa tauwe terkadang natujuki afusangeng, terkadang natujuki afeddireng, acifireng, arusakeng. De' namagello anrena sikolatta, de' namagello barelleta, mabbua bolongngi sikola'e, de' namagello attujungenna ri langi, terkadang masaraki. Oleh karena itu, seddi to fabburang naseng anre gurutta makkeda narekko engka masalah massempajakko. Saya sendiri, pura sewa wettu jokkaka mangolo ri anre gurutta Kiai Haji Abdul Ghani. Kebetulan waktu itu saya masih sekolah di Sengkang, massikolaka ku Sengkang, meloka lesu ku bolae ku Soppeng. Teppa utanai anre gurutta makkeda, "Fung, aga kira-kira paddoangeng kaminang malebbi tawerekka, Fung, barekko ammengngi ajja na gaga anak gurutta tawelai monrikku." Teppa makkeda anre gurutta, "Paddoangeng kaminang malessetu, Nak, narekko puraki massempajang, bacawi iyaro, Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Eh, Puang, tulukka, Puang, masse ri pappedalle'mu nennia fagguruko, Puang, fagguru laloka carana sukkuruki fabbere iya engkae mabbereng lao ri iya. Jaji mega ladde aggurung. Engka sifale masalata, baik di rumah, ku kantoro'ta, ku dare'ta, ku bulue, mega masalata, lesuki massempajang. Narekko makkedasiki, iya faje wassempajang na, narekko macenning atikku, ajja tala prinsip iyaro nasaba magai, iyatu sempajangnge seddi to tu fabburna werekki Puang Allah Ta'ala. Iyanaro amala kaminang mabiasa idi. Idi rupa tauwe ri antara lima rukun Islam, salah satu yang paling dominan, iya malessie, iya malurue, malulue, biasana itettang de' nalaing iyanaritu sempajangnge. Nasaba magai? Karena di dalam salat banyak janji-janji Allah. Narekko engka mokki tepati jancina Puang Allah Ta'ala, insya Allah nawarekki surugana Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napasetto femeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-salah." De'gaga amalatta idi rupa tauwe yang ki wedding ritarima bunge. De'gaga fangkoketta idi anak eppona Adam ritarima bunge, rifaressa ri esso ri monri Puang Allah Ta'ala sangadinna sempajang. Magai nasaba iyaro sempajangnge naseng Nabitta, "Fa idza salahat salaha sairu amali." Narekko magelloi sempajanna, magello attinettona suju ri Puang Allah Ta'ala, salaha sairu amali, madeceng manengngi pangkaukenna. Tapi terkadang idi rupa tauwe salah satu makhluk yang lemah, makhluk yang dhaif, makhluk yang selalu meminta disanjung, tuli loki ganti-ganti. Terkadang kita lupa makkeda, namuni magai tanrena pangka kekuasaan jabatanta, sewwa wettu matu nareddui Puang Allah Ta'ala, de'gaga monro sangadinna sempajangnge. Namabiasa mega tau naita mariawa padanna rupa tau. Na padahal anjuranna Nabitta makkedai, "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman," iyaro tau maraja akkamase, magello batena makkamase ri Puang Allah Ta'ala, senantiasa Allah berikan kepadanya, iyanaritu akkamasena to. Narekko riamaseni ri Puang Allah Ta'ala, manyameng atutungengngi. Iye, manyameng ladde atutungengngi narekko riamaseni ri Puang Allah Ta'ala. Terkadang idi mappikkiriki makkeda, "Pekkoi carata riamasei?" Salah satu carana, akkamasiki ri bali bolata, akkamasiki ri sahabatta, akkamasiki ri sininna tau linoe, insya Allah namaseki Puang Allah Ta'ala. Aja nengka taita makkeda, "Pekku je carana ero tau lise ranaka mi ero, massulara ponco mi aga, de'gaga sempajanna." Tapi wedding jaji ri wettunna metto ri atinna untuk berubah, untuk pafolewi, atau bahkan iyarega makkeda lesu pi ri Puang Allah Ta'ala, massempajangngi, mello doangngi, mello dampengngi ri Puang Allah Ta'ala, wedding jaji alena yolo tama suruga. Nasaba magai, de'gaga missengngi ati. Iye, de'gaga missengngi ero ati. Maderri idi narekko mabbicara mufi sibawa tau laingnge makkeda iye, wedding jaji laleng atitta, pura de'na tu. Wedding jaji narekko misalnya mabbicara sibawa keluargata makkeda, "Ba, ufego mua laleng atitta, makuttu-kuttuka seddi bela." Jadi, mancajiwi seddi pappangaja makkeda lao ri idi maneng, lebbi-lebbi pa lao ri aleku makkeda, iyatu sitongenna, mega sitongenna rupa tau tuli nasappa tau. Engka tau kajajang ri Soppeng mato, ri kampokku mato. Nataneka makkeda, "Nak, iyapa wassempajang isseppa barisi tellue?" Makkeda, "Pegero barisi tellue?" A, I, U. Makkedaka makkue, bettuanna ero A, paddissengeng anak anu mi kasi, iye paddissengeng to dongo mi. De kasi macca makini iya, tapole di lo sempajangnge. Jadi saya jelaskan makkeda bettuanna ero A, I, U, A bettuanna Allah Ta'ala. I, ikomi Puang, U, usompa. Jaji ajja nanengki lesse pole ero, ajja na to mabela ladde sappa. Ipafoleni jolo pakkasiwiangnge, ipafoleni jolo anu napparentang Puang Allah Ta'ala, narekko namaseki Puang Allah Ta'ala, temmangkingi sappa. Mega jija makkuru nasappa, nasappa neke nallusai Puang Allah Ta'ala. Jadi wedding jaji, "Man la syaikha lahu, fasyaitanu syaikhuhu." Nigi-nigi tau de'gaga gurunna, de' nisseng makkanre guru ri anre gurutta, ri panritae, ri ulamae, ri passempajangnge, fasyaitanu syaikhuhu. Mohon maaf, urampengekki, iyanaritu de' nalaing setanmi gurunna. Jadi, ifalesu memeng ri aleta makkeda, apapun yang terjadi, mauga makkeda nasalaiki sedde tau, yarega to makkeda runtuki musibah, nafaddiriki ati, najajjariki, de' nalaing sangadinna fafole jolo sempajangnge. Nasaba narekko massempajanni, insya Allah cedde taccedde moto nawarekki Puang Allah Ta'ala fammasena, nero masalae de' namabela pole, de' namacawe pole ri idi, bahkan iyaro masalae de' natama-tamai atuo-tuongetta. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul alim.